Bye. Very, very good. Thank you, Eurojud. Tara, let's go. Good morning. Mo ba ng salt? Good morning. Another No. good morning. Oops, buwaro. Ah, dito, inunin mo? Sawadika. Good morning, good morning. Ay. Good morning. So yes guys, good morning. We're at the Sea Clouds and sa panindot na site? Bukid Do you know? No, marang dili lang sa bukid ma'am. Dito tapos Saan banda? dito na kana order na kana For kamo. overnight guest naman. So this is the view. I love the view. Where? I love you. I love you. You, because you are my best view. So yun. I will vlog nito. So yun, I will vlog you. Pang reels na ba na ni mo, Judy? Hindi. Bawal. Bawal? Bawal. Bakit bawal? Hindi ko ang kuan tingog. Ingon, be. Ingon. Hala, Ano ba? Ana. Ano? Daw. Ano ba? Dai ang kamera ay kaning kuan. Ganda. Ay. Naka-video ni. Oo. Video dai ko nimo ko. Yeah. Yo. Ako ang So yeah, we're at the Sea Clouds. Kalisang si Amy. And then, Alas 9 na. oh, Mr. Pina? City boy. Ka. Sea Clouds. So pauli na ta. Oh, ang mahaw kay kan. Naglabad na ko yun ni Gacho kay gutom na. Gacho love Juraya. Oy, bro. Ay, ay to. Ay. Kaya nga oy. But okay, okay lang yan. Part of our life. Pagdak. Video niya ko din. Ako. Uno, dos, tres. Oh, kapoy. I think. Panawag. Asa na yung partner? Oh, mas better malaag nag kauban no. Wow! Ha?
Tay, bada kayo. Bisgay. Ano ala ka dool? 1, 2, 3. Ayan. Sibot naman. Kaya pa kayo pagliko. No, you're wrong. Ay, wrong day. Kung sa day? Laugh it up. Basta. 2, 1. Mas gana mo. Bantong ito. Tara. Sige, tikman yan. There ang kilid. Gutom ka na ba? Bakit? Sabihin mo, sabihin mo, sabihin mo. Good morning, di hapon. At pagyapan sa amo ang adtuan, sa cloud Si Cloud Maruwa. Ito muli ron, kaya basta mo Voldogs. Blakabogs. Na yung birthday sa namin? Bigas, dali ba? Dali lagi, baby.
Pan. Sure ka? Dad? Sure na ni? Video ta? Super ka. Ha? Puntay na. Talong. Ano nalalapod? Hoy, bawal ang extra! So what's gonna happen about our 400 entrance fee? Entrance fee lang yun. Ulat sa... Kaamot sa drill. Sa malit, liga? Ha? Tara, tara, let's go, let's go. We are in We're Bamboo Sanctuary. in Bamboo Sanctuary. Havana? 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 Papa na in Japan. Alabia. Pangin mi, sir. Ay, chef. Pangin, chef. Ooh. This is my wife. Wow. Ganda. We are in Bamboo Sanctuary. Ay, Dito, doon tayo. magtamang ganun. So yes. Okay. Ika na yung Mas yung dagat na. Nga sabi ko sa'yo eh. Wow, ihaw. Cool. Uy, may Hello. isa sila guys. Oh, oh. So nice. Let's go on down. Snack? Libre? Wow. Ah, nagdari oh. Tilapia, love? Yes, love. That's tilapia. That's a tilapia. Ba't may orange na tilapia? Hindi ko alam. Baka... Ano na sila maglangoy talaga? Oo. Ha? Maghangat. Mahal lang ano, pero okay lang. Maging solid nito. Atong ito, dotoron siguro lab. Oh, sure. Dito. Lab. Ay, hindi mag Lab. No? Oh, utod. Oh, wait. Oh. Sino yan?
Kaibigan namin. May lamig kayo? Tara. Dere, dere. Ito. Buslots. Buslots. Dali, kayo malibot pa dali. Ay, ito. Sabi. Asa man ni wala? O wala? 1, 2, 3. Yay! Iliyaw. Wait, duha oh. Bilin. Sige na. Sagi ka, may ibig sabihin. Naman. Oh, gana that love. 400 para ni. Morning 400. Kalayo. Kapalabi. Kamata dyan. Na. Star plus. Uy, kuyawa, uy. Wala to na videoan ba? Ha? Wala to na videoan. Sige na. Mara na. Sige na. Uy, wala yun. Oh, yun ego. Bapuhan ni mo dad. Anak, go. Sige na. Di lagi matanggal dad. Almost there. Last. Uji ay. Magsik ang lightning ba? Oh, dalawa. 2 down. 3 left. OA naman. Look. Pusing ane, pusing. Pusing 1, 2, 3. Pusing. Nice one. 1, 2, 3, go. Wow. Kas ano to ha? Another one. Ano ko'y bala dito? Yawoy. Last na. Oh, dapat kupul. Layas mo direct. Hello. Dapat kupul. Pre, ikaw na po yung magpunita dito, pre. Yawoy. Tod mo kayo, boy. Bro, magsigat siyo. Go. Naku, yawoy. Ang linis. Good afternoon. Good afternoon na. Hindi na morning. Meron og Coastal. Coastal Road, Davao City. Nagdigan mi nag-jogging pero kapoy man mga wala. Ay, sa nag-jogging. Where's my bag? Oh, Asa man di mong bag? where's my bag? Bag. Okay, my bag. Bagger. Bag holder. Aray ko. Bag holder nga. Laos kaayo. Laos? Laos sa man. Kanang, ang sana na term kanang lousy di ay. Laos. Lousy kaayo. Ah, Kiniyan. lousy nga bagger. Woo! Saan ako nito? Butangan? I feel. Happy birthday to you. Happy birthday. To you. Ilan kayo dad? 24. Oo. Almost. May konti na lang mag-24 na ako. Almost happy.
Malapit na. Almost na. Kala ko may dagong. Hindi kasi na ano.